Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas, angka amang inang, selamat pagi, salam sehat, salam sukacita. Tetap semangat di dalam Tuhan, amang inang. Di dia pe hamu maringanan, tongtong ma hamu di bagasan pangaramotion ni Tuhanta. Jala tongtong ma hita satia manangihon hata ni Tuhanta, mangkangoluhon hata ni Tuhanta, so tarpasupasu hita. Jala nuaeng hata ni Tuhanta tu hita, 1 Petrus 2 ayat 11. Ale angka haholongan, huapoi ma hamu songon angka paisolat jala halak dagang. Orom hamu ma angka hisap-hisap ni roha sibuk, na maralo dompak partondion. Saudara-saudaraku yang kekasih, aku menasehati kamu supaya sebagai pendatang dan perantau, kamu menjauhkan diri dari keinginan-keinginan daging yang berjuang melawan jiwa. Demikian firman Tuhan. Songon angka paisolat jala halak dagang, ya, pendatang dan perantau. Angka amanami, lumobi angka na mangantusi angka habatahon ate, angka amang inang. Lumobi angka pangaranto, ya, dohot angka na hea mangaranto, tontu diantusi do hata maisolat, paisolat, dohot halak dagang. Molo didok maisolat ninna, ya, menumpang. Ya, maisolat di jabu ni halak ninna, menumpang di rumah orang. Nah, saya teringat bagaimana dulu amang inang sebagai anak kos, ya, paisolat, anak kos di Kabanjahe, waktu saya sekolah di SMA Katolik Kabanjahe, dan saya tinggal di rumah orang, ya. Kelas 1 saya indekos di rumah orang Karo, dan kelas 2, kelas 3 saya indekos, anak kos, maisolat, paisolat di rumah kita orang Batak. Nah, songon dia do angka na maisolat, songon dia do angka pangaranto, halak dagang, angka amang inang. Tontu molo didok pangaranto, maisolat, ya, adong pangalaho na jamot, ya, berhati-hati. Goarna ma angka bangso pendatang, ya, angka pangaranto. Kita tidak tahu, belum tahu daerah yang kita huni, yang kita tempati. Kita belum mengenal lingkungan kita. Tentu ada sikap perilaku yang sangat berhati-hati. Asa unang salpu angka hata di angka jolma na so tatanda. Ya, songon dia do tinggal di jabu ni halak. Ya, tentu kita tidak bebas. Sangat jauh berbeda kebebasan kita tinggal di rumah sendiri ketimbang di rumah orang, Bapak Ibu Saudara-saudara, apalagi di rumah saudara. Ya. Baen na jolo didok, angka amang inang, molo tinggal di jabu ni tondong, antar songon na adong do saotik ketidakenakan, ya. Hansit do mangaranto, apalagi tinggal di jabu ni keluarga ninna. Nah, kita diingatkan, ya, dinasehati oleh Rasul Petrus sebagai orang pendatang, sebagai pangaranto, agar kita senantiasa memiliki sikap yang selalu berhati-hati. Maka di angka pangaranto, prinsip hidup, pantun, ya, santun, itu sangat-sangat ditekankan. Pantun hangoluan, tois hamagoan, salah satu prinsip na sai jotjot ditonahon tu angka pangaranto. Asa manat imana di pangarantoanna. Unang bebas, jala unang madabu tu angka ragam ni pangalaho-pangalaho na maralo tu lomo ni roha ni Debata. Nah, demikian kita, Bapak Ibu Saudara-saudara, diingatkan agar kita senantiasa berhati-hati, ya. Orom hamu ma angka hisap-hisap ni roha sibuk, mangorom diri, menahan diri, mengekang diri. Nah, songon dia hita na tinggal di pangarantoanta, maisolat di jabu ni halak, naeng songon i hita angka amang inang, laho mangorom angka hisap-hisap ni pardagingon. Molo boi taorom dirinta di angka pangarantoanta, Naeng songon i ma hita mangorom diri, mangalo angka hisap-hisap ni sibuk, roha sibuk, hawa nafsu. Ya. Sebagaimana kita tidak tinggal di rumah kita sendiri, tentu kita bebas di daerah perantauan kita. Bebas kita ke mana-mana, supaya jangan kita menyalahgunakan kebebasan itu. Demikian halnya dalam kehidupan spiritual kita, Bapak, Ibu, Saudara-saudara. Kita diingatkan bahwasanya, Bapak, Ibu, Saudara-saudara, keinginan daging terus berjuang melawan jiwa kita. Ya. Na girgir do tondi, gale ia daging. Naeng ma songon i hita angka amang inang di pardalanan ni ngolunta on. Dibahen i margogo ma hita. Margogo hamu mangalo angka hisap-hisap ni pardagingon na mambahen hita madabu tu dosa, mambahen hita madabu tu ragam ni angka pangunjunan. Kalau kita tidak bisa melawan keinginan daging, tentu itu akan memberatkan kita. Ulahononta ma angka na so tama. Tontu cara yang gampang akan dianggap pantas. Maka satu hari ini, Bapak, Ibu, Saudara-saudara, kita diingatkan agar senantiasa kita berhati-hati dan berjuang terus melawan hawa nafsu yang membuat kita jatuh ke dalam dosa. Di mana pun kita bekerja, di kantor, di rumah, di sekolah, di ladang, di mana pun. Sebab dunia ini senantiasa berusaha membawa kita ke dalam lumpur dosa. Maka di dalam Tuhan tentu kita bisa, Bapak, Ibu, Saudara-saudara. Tetaplah semangat satu hari ini, Tuhan memberkatimu. Kita menyanyikan Buku Ende nomor 277 ayat 4. Molo boi, rap mangendehon hita, amang inang. Suman tupa isola harohaonta be. Lam leleng lam marbolat do sian sasude. Na so di Tuhan i, Ibana do artanta, hatana sinjatanta, dompak na holong i. Tuhan Yesus memberkati. God bless you nonstop.